Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Asep Saipudin, tentunya di channel YouTube saya. Hari ini kita bakalan bahas gimana sih caranya nempelin logo di foto personil band dengan cara sederhananya tentunya. Dan ini udah saya lakuin 2-3 tahun yang lalu. Bikin logo band sendiri, tempelin sendiri melalui HP Android, gak usah pakai laptop, gak usah pakai apa, tentunya masih menggunakan aplikasi yang sama kayak kemarin bikin logo Pixlr. Oke, pertama-tama kita pilih dulu foto buat ditempelin logonya, misalin foto personil band atau foto sendiri, boleh. Oke, saya pilih foto sendiri aja deh. Nah, kayak gini udah. Nah, nanti teman-teman bisa dikreasiin sendiri lah. Gampang kok. Tinggal tempel-tempel aja gitu. Aduh, lowbat baterainya. Sebenarnya caranya sama aja kayak di laptop sih caranya. Kayak gitu. Cuman ini kan lebih simpel, kita bisa ngedit di mana aja sambil main atau sambil manggung juga bisa. Main buat bikin stiker lah. Wah, warnanya hitam-hitam. Nah, kalau kayak gini kita bisa dirubah dulu jadi gambar negatif. Nanti jadi warnanya kebalikan. Nah, diginiin dulu, di negatifin dulu. Kemudian ditempel lagi logonya. Nah, mana? Kita tempel lagi logonya, teman-teman. Sekarang kan udah canggih ya zamannya. Cuman pakai HP aja udah bisa kayak gini. Dulu mah boro-boro kalau band pengen promo bikin stiker apa itu kan, wah mesti ke warnet, bayar uang edit apa. Sekarang mah sendiri. Nah, kan dinegatifin lagi jadi balik lagi ke semula jadi logonya kebalikannya warna putih. Oke, sekarang kita tinggal save. Save, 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 save. Oke, kita udah punya foto buat promo. Bisa dibikin stiker atau buat kenang-kenangan di peto Facebook. Oke, guys. Cukup segini aja. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Thank you. See you. Bye-bye.